Hello students, welcome to my video. Today we are going to learn Standard 8 Mathematics and its lesson number 5th expansion formulae. In previous videos, we have learned expansion of x plus a into x plus b and expansion of a plus b bracket cube. Today we are going to learn expansion of a minus b bracket cube and how to solve examples in practice set 5.3. Let's see expansion of a minus b cube. So write down a minus b cube. A minus b cube means a minus b into a minus b into a minus b. Means here we write down a minus b 3 times, okay, which is equal to, for these two brackets we write a minus b square. Okay, you know that expansion of a minus b square. What is expansion of a minus b square? A square minus 2ab plus b square. Okay, you have already learned this. Now we solve this. Here first we multiply a to this bracket minus b to this bracket. म्हणजे इथे काय करायचं आहे, पहिल्यांदा ह्या a ने ह्या पूर्ण ब्रॅकेटला मल्टिप्लाय करायचं आहे. a इंटू a स्क्वेअर मायनस 2ab प्लस b स्क्वेअर. देन राईट डाऊन दिस मायनस साइन. आणि नंतर b ने काय करायचं आहे, ह्या ब्रॅकेटला मल्टिप्लाय करायचं आहे. b इंटू a स्क्वेअर मायनस 2ab प्लस b स्क्वेअर. ओके, विच इज इक्वल टू, नाव मल्टिप्लाय a टू दिस ब्रॅकेट. दॅट मीन्स ह्या a ने ह्या ब्रॅकेट मधील प्रत्येक टर्मला मल्टिप्लाय करायचं, तसंच b ने ह्या ब्रॅकेट मधील प्रत्येक टर्मला मल्टिप्लाय करायचं. ओके, सी a इंटू a स्क्वेअर इज a क्यूब मायनस a इंटू 2ab that is 2a square b. a into a is a square plus ab square that is ab square minus b into a square is ba square or a square b. Okay, minus minus plus and b into 2ab. Here b and here b into b is b square, therefore we get 2ab square. And minus into plus is what? Minus b into b square is b cube. Now write down a cube as it is. कारण इथे काय, a cube ही सिंगल टर्म आहे, अजून कुठे a cube नाही आहे, त्यामुळे ती आहे तशीच लिहिणार. त्यानंतर हियर 2a स्क्वेअर बी. ओके, अजून कुठे आहे स्क्वेअर बी, इथे मायनस 2a स्क्वेअर बी मायनस a स्क्वेअर बी. म्हणजेच इथे कोइफिशियंट काय असणार आहे, 1 असणार आहे. आणि इथे काय आहे, मायनस 2 मायनस 1 दॅट इज मायनस 3. therefore here minus 3 and a square be write down as it is. Then see here ab square and 2ab square. Here coefficient of ab square is 1 and here coefficient of ab square is 2. therefore 1 plus 2 is 3. plus sign 3ab square minus b cube. This is expansion of a minus b bracket cube. Okay, इथे काय आहे बघा, expansion of a plus b cube is what? a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube हे होतं. आता इथे फक्त चेंज काय आहे, साइन इथे मायनस येईल. ओके, त्यामुळे हा फॉर्म्युला लक्षात ठेवताना काय करायचं आहे, एक फॉर्म्युला
आहे तोच, a प्लस बी क्यूब साठी होता तोच. इथे फक्त साइन चेंज होणार, इथे प्लस मायनस प्लस मायनस. आणि सिक्वेन्स जो आहे तो हा लक्षात ठेवायचा. इथे काय असणार आहे, पहिल्यांदा फर्स्ट टर्मचा स्क्वेअर असणार आहे इंटू बी, आणि इथे a इंटू सेकंड टर्मचा स्क्वेअर. ओके, सो रिमेंबर दिस एक्सपान्शन फॉर्म्युला, a मायनस बी ब्रॅकेट क्यूब. इट इज युजफुल टू सॉल्व examples. Okay, now we will see how to solve examples in practice set 5.3. Expand. First question is 2m minus 5 whole cube. Okay, now we know that the expansion formula for a minus b cube. What is formula? In words, first term cube minus 3 into square of first term into second term plus 3 into first term into square of second term minus cube of second term. Okay, now we substitute values in this formula. Here first term is what? 2m, and second term is 5, or a is 2m and b is 5. Okay, see how to expand. 2m minus 5 bracket cube. First term cube, that is 2m cube, minus 3 into square of first term into second term, that is 5, plus 3 into first term into square of second term minus cube of second. Okay, 2m bracket cube means 2 cube into m cube. इथे काय आहे, ब्रॅकेटचा क्यूब आहे, म्हणजेच ब्रॅकेट मधील प्रत्येक टर्मचा क्यूब असणार आहे. 2 क्यूब इज व्हॉट? 8 and m cube minus 3 into here 2m bracket square means 2 square into m square, and 2 square is 4 into m square into 5 plus 3 into 2m into 5 square is 25 minus 5 cube is 125. Okay, 8m cube, write down as it is, minus 3 into 4 into 5, that is 60 m square, plus 3 into 2 into 25, that is 150, and this m minus 125. This is expansion of 2m minus 5 whole cube. Okay, now next example. Second and third example is similar to first example, so you can easily solve these two examples. So we see fourth example, that is 58 cube. Okay, so by using this expansion formula we find the cube of 58. So write down 58 cube. 58 is written as in terms of a minus b, so 58 is written as 60 minus 2 bracket cube. Okay, 60 minus 2 is 58, so we write 60 minus 2 bracket cube. ओके, कारण इथे आपल्याला काय करायचं आहे, हा एक्सपान्शन फॉर्म्युला यूज करून सॉल्व करायचा आहे. 58 क्यूब फाइंड करणार म्हणजेच काय करणार, 58 इंटू 58 इंटू 58. आणि जर इथे आपण असं लिहिलं 60 मायनस 2 ब्रॅकेट क्यूब, तर काय होईल, हा फॉर्म्युला यूज करून आपण इझिली ते कॅल्क्युलेशन करू शकणार आहे. त्यामुळे आपण हे या फॉर्म मध्ये लिहिलं 60 मायनस 2. कारण काय असणार आहे, इथे बघा a मायनस बी क्यूब करताना काय करणार आहे, a क्यूब, म्हणजेच आपल्याला इथे काय करावं लागेल, 60चा क्यूब फाइंड करावा लागेल. आणि आपण इझिली काय करू शकणार आहे, 60चा क्यूब फाइंड करू शकणार आहे. त्यामुळे आपण हे 60 मायनस 2 क्यूब या फॉर्म मध्ये लिहून घेतलं. ओके, नाव यूज दिस फॉर्म्युला. सो 60 क्यूब मायनस 3 into first term square, that is 60 square into second term, that is 2, plus 3 into
first term 60 into second term square minus cube of last term. Okay, 60 cube is what? 2,16,000. 2,16,000 minus 3 into 60 square is what? 3,600 into 2 plus 3 into 60 into 2 square is what? 4 and 2 cube is 8. Now 2,16,000 minus 3 into 3,600 into 2, we get 21,600. 21,600 plus 3 into 60 into 4, that is 720 minus 8. After simplification, you get 1,95,112. Okay, this is cube of 58. Fifth example is similar to fourth example. Therefore, you can solve in this way. Next example is 2p minus 1 upon 2p bracket cube. See solution. 2p minus 1 upon 2p bracket cube equal to, here a is 2p and b is 1 upon 2p. So a cube, that is 2p cube, then minus sign 3 into square of first term, that is 2p square, into second term, that is 1 upon 2p, plus 3 into first term into square of second term. Okay, minus cube of second term. Then 2p cube means 2 cube into p cube. 2 cube is 8 into p cube minus 3 into 2p square, that is 2 square is 4 into p square, into 1 upon 2p, plus 3 into 2p, that is 3 into 2 is 3 to the 6p, into 1 upon 2p square, means 1 square upon 2p square. 1 square is 1, 2 square is 4 and p square, minus 1 upon 2p cube. 1 cube is 1, 2 cube is 8 and p cube. Okay, which is equal to 8p cube as it is. Now here 2 to the 4 means here 3 into 2. Here p, इथे काय होणार आहे, न्यूमरेटर मधला एक p हा डिनॉमिनेटर मधल्या p ला कॅन्सल होईल, त्यामुळे इथे काय होईल, फक्त p राहील. ओके, प्लस हियर ऑल्सो 2 to the 4, 2 3 the 6 means here 3. Here pp get cancel, 1 upon 2p. Okay, minus 1 upon 8p cube, which is equal to 8p cube minus 3 to the 6p plus 3 into 1 upon 2p, that is 3 upon 2p minus 1 upon 8p cube. Okay, this is expansion of 2p minus 1 upon 2p bracket cube. In this way, you can solve remaining examples 7 and 8. Now we see second question, that is simplify. Next, simplify. First example is in bracket 2a plus b bracket cube minus 2a minus b bracket cube. Let's see how to simplify this. 2a plus b bracket cube minus 2a minus b bracket cube. So first we expand these two bracket. Okay, we know that expansion formula of a plus b bracket cube and a minus b bracket cube.
By using these two formulas, we simplify this. Okay, 2a plus b cube, that is 2a cube plus 3 into square of first term into second term plus 3 into first term into square of second term plus b cube. Okay, minus, write down this minus sign, then expand 2a minus b bracket cube, that is 2a cube minus 3 into square of first term into second term plus 3 into first term into square of second term minus cube of second term. Okay, now 2a cube means 2 cube into a cube, कारण इथे काय ब्रॅकेटचा क्यूब आहे म्हणजे ब्रॅकेट मधील प्रत्येक टर्मचा क्यूब करणार. 2 क्यूब इज 8 a क्यूब मायनस प्लस 3 into 2 square is 4 a square into b plus 3 to the 6a b square plus b cube minus bracket 2 cube is 8 a cube minus 3 into 2 square is 4 a square into b. Okay, plus 3 to the 6 a minus b cube bracket complete. Okay, now 8 a cube plus 3 4 जा 12. इथे काय करायचं आहे, नंबरचं मल्टिप्लिकेशन करायचं आणि व्हेरिएबलचं मल्टिप्लिकेशन. 3 4 जा 12 into a square b plus 6 ab square now we remove the minus plus 3 4 जा 12 a square b minus plus minus 6 ab square and minus plus b cube. ओके, तेव्हा तुम्ही थोडक्यात काय लक्षात ठेवा, ब्रॅकेटच्या बाहेर जर मायनस साइन असेल तर ब्रॅकेट मधील प्रत्येक टर्मचं साइन काय होतं, चेंज होतं. ते काय होतं, प्लस होतं ते मायनस झालं, मायनस होतं ते प्लस झालं, प्लस होतं ते मायनस झालं आणि मायनस होतं ते प्लस झालं. ओके, नाव ऑब्झर्व सेम कोएफिशियंट टर्म्स, म्हणजे ज्या टर्मचा कोएफिशियंट सेम आहे असा टर्म बघा. ते काय, 8 a क्यूब, इथे सुद्धा काय -8 a क्यूब. ओके, नाव a स्क्वेअर बी ची टर्म कुठे आहे, इथे, म्हणजे दिस टर्म अँड दिस टर्म. देन ab स्क्वेअर हियर -6 ab स्क्वेअर and -6 ab square and remaining terms are b cube. Okay, now 8 a cube minus 8 a cube, that is 0. Then 12 a square b plus this 12 a square b, 12 plus 12 that is 24 a square b. Then 6 ab square minus 6 ab square plus 6 minus 6 0. Then b cube plus b cube, that is 2b cube. Okay, this is your answer. Now next example. Next example is 3r minus 2k cube plus 3r plus 2k cube. We simplify this in similar way. Okay, so write down 3r minus 2k cube plus 3r plus 2k cube. First we simplify these two. First we expand these two brackets. Okay, 3r minus 2k cube. So here we use a minus b bracket cube formula. So by using this formula, 3r cube minus 3 into 3r square into 2k plus 3 into 3r into 2k square minus 2k
cube. Okay, then write down this plus sign, then 3r plus 2k cube. So here we use expansion formula of a plus b bracket cube, that is 3r cube plus 3 into 3r square into 2k plus 3 into 3r into 2k square plus 2k bracket cube. Okay, now 3r cube means 3 cube into r cube. 3 cube is 27. 27r cube minus 3 into 3r square means 3 square is 9r square into 2k plus 3 3s are 9r into 2k square means 2 square is 4k square minus 2k cube is 2 cube is 8 into k cube plus 3r cube, that is 3r cube is 27r cube plus 3 into 3 square is 9r square into 2k plus 3 3 is 9r into 2k square is 4k square plus 8k cube. Okay, next 27r cube minus 3 into 9 into 2, that is 54 r square k. Okay, plus 9 4s are 36 k square, this r. Okay, minus 8k cube plus 27 r cube plus 3 into 9 into 2, that is 54 r square k plus 9 4s are 36 r k square plus 8k cube. Now here coefficient of these two terms are same, therefore we add these two terms, 27 r cube plus 27 r cube, that is 27 plus 27 is 54 r cube. Then here coefficient of these two terms are same, r square k, therefore we add these two terms, minus 54 plus 54, that is 0, so here 0 plus 36k square r and 36 rk square means here coefficient of these two terms are same, therefore we add these two terms, 36 plus 36 is 72 rk square, and here minus 8k cube plus 8k cube, that is 0. Therefore answer is what? 54 r cube plus 72 rk square. This is your answer. In this way solve remaining examples. Okay. I hope you understand expansion of a minus b bracket cube and how to solve examples in practice set 5.3. Thank you.